Voin July ni somni pathum dar som panni la chen vel khanin champhai lam keifang atang champhai kilometer ko vel la keifang bul koribula keifang koribula leiron min tla hai turu khop mai video ni cover ani lungthlang len tok tok ron nam tla mashinga del lo lo awani thlak le ani an chin lokang rap tla khop mai oi ton trum chu lui moi khwa zol nom tlang mami district a inti hlim nan choi tam thei ber inti siak nan na ya pakhat na hian keji khat le no khatai ya pani na hian keji khat le no chan ve pathum na in no thum ai bokani en chin lokang aturu view mai thaine video en china na thok ho inti siak na ani mela na thok zo vel inti siak na ani mela hai mi pathum vel inti siak ani turu he mem khop maya ai nem view ani nem view chori na mane pakhat na hen keji khat le no khat ai nia keji khat chu du no injange du no thum li vel choni mai thai chu teng vel choni no li no ngang vel chu eizo mai thai tinania pakhat na hian turu he mem khop mai no khat po kan eizo shamania kenin no khat keji khat han eizo pop mai je turu ve khop mai keji khata khan dong jange chuang du no li ngang vel chu a chuak mai the ne David Sailo laka complaint chui zo Facebook a David Sailo tia shelar laka complaint thelu om chu cybercrime police station chuan an chui zo to court in he thu boy chung chang hi ngei to in thuthluk nan siamang bingwarna cybercrime police station an chuina report investigation report chu court ta an thelu to court chuan report atangte finfian na le thu sei rang sang te atangin he thu boy chung changa hian thuthluk na siamang David Sailo hi tungi ani chia shetala nilo cybercrime police station David Sailo inti ninge ya shiat arle chon moya zemobok galili wengchu April ni somthum pakhat kumsang ni somni pali khan an mana thuzo fi ani nuwa jela da ane tuna chuan belin chuak to arle chon moi hian David Sailo inti ani lo niin an soya cybercrime police station an chuina le finfian na an ne tangin David Sailo ninge yan ngai thung Kot chuan aral chon moi hi David Sailo inti ani ngei lo le David Sailo inti thu post chu dan bo chet na ani le ni lawa thutluk na asiamang